Fórum ONG Timor-Leste, FONTIL, liuhusi organizasaun Core Group Transparency, CGT, deklara governu la iha konsiderasaun ba direitu ema ho defisiénsia sira. Deklarasaun ne'e fó sai husi grupu promotór Jacinta Ana Paula da Costa Freitas iha edifísiu FONTIL, Caicoli, Dili, sesta-feira semana ne'e. Orsamentu Retifikativa 2022 nafatin la konsidera direitu ema ho defisiénsia hanesan ho orsamentu sira seluk iha pasadu. Iha Orsamentu Ratifikasaun 2022 ida-ne'e, maske ami ho porsaun boot tebes, CGT Timor-Leste ho grupu promotór kontinua haree katak medida 13 ne'ebé governu tau sei nafatin dook husi prinsípiu orsamentu ida ne'ebé responsive ba ema kiak sira, inklui ema ho defisiénsia sira. Maske defisiente sira hetan ona aumentu ba subsídiu husi governu liuhusi transferénsia públiku, antes ne'e montante dolar 30 no agora sa'e ba dolar 50 ne'ebé defisiente sira hetan, maibé la sufisiente ba sira-nia moris. Iha fatin hanesan, koordenadór CGT Sabino Fitun dehan, governu halo ona buat barak maibé la iha sensibilidade. Governu ida-ne'e seidauk iha sensibilidade. Maske sira halo buat barak, mas iha momentu situasaun sira hanesan, sira aloka orsamentu ne'e seidauk ba nia fatin. I liu ba nesesidade ema ho defisiénsia. Kolega sira haree rasik. Edifísiu públiku, estrada, fatin hotu-hotu ne'ebé iha Dili, iha fatin hotu-hotu la asesibel. Tanba ne'e mak ami hanoin katak orsamentu retifikativu ida-ne'e mai ho 1 miliar. Mas nafatin la iha fatin ba ema ho defisiénsia. Entretantu, ofisiál Open the Book Project ADTL, Luciano Dias Cabral, sujere ba governu hodi konsidera mós nesesidade ba defisiénsia sira, hanesan mós sidadaun sira seluk. Planu iha, programa iha, mas jerál. Tanba ida-ne'e maka oportunidade ne'e ami sujere atu liuhusi Planu Asaun Nasionál ba 2023, husu ba governante sira atu tau, halo sira-nia planu tenke tau orsamentu espesífiku ba asuntu defisiénsia. Tanba durante ne'e ita la haree espesifikamente orsamentu ne'ebé maka atu responde nesesidade ema ho defisiénsia durante. Tanba ida-ne'e mak nafatin ami sujere atu konsidera mós nesesidade ema ho defisiénsia, direitu ema ho defisiénsia i agradese tanba be ita tama ona ba faze dahuluk nian kona-ba Komisaun Direitu Ema ho Defisiénsia nian ne'ebé maka tama ona Konsellu Ministru no halo ona aprovasaun. Tanba ida-ne'e maka atu sujere tan ba Parlamentu Nasionál, hanesan ohin hitung ko'alia katak ita bele ratifika iha tempu badak nia laran para ita bele luta mós ba direitu ema ho defisiénsia atu defisiénsia sira mós bele hetan nia direitu hanesan ho sidadaun sira. Konstituisaun RDTL artigu 21 afirma katak ema ho defisiénsia sira hotu iha direitu no obrigasaun hanesan sidadaun sira seluk. Tanba ne'e Estadu iha obrigasaun promove no proteje sira tuir lei. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post.